Kua heke rawa te nui o ngā tauira e kuhu atu ana ki ngā whare wānanga o te motu, me te aha kāore anō kia pēnei te iti mō ngā tau 10 kua hori. Hei tā te uepū i ngā rōpū tauira o te motu, nā te iti o ngā pūtea taunaki i ngā tauira i pēnei te heke o aua nama. I kōrero a Te Okiwa McLean ki te Mana Ākonga, e kī ana me kaha ake tā ngā whare wānanga taunaki i ngā tauira ā-pūtea haere ake nei. Ko te manu kai i te mātauranga nōna te ao. Engari ka pēhea rānei mehemea kāore e nui te tautokona ōna ā-pūtea. Tērā te whakatauki ko te kai a te rangatira he kōrero engari kia whakahāngai ki ngā āhuatanga o tēnei ao, o tēnei rā, ehara i te mea ko ērā tūmomo kai, ā, ka whakakī i te puku ake nei. Hei tā ngā kohinga a te Tāhuhu Mātauranga, he 70,000 te hekenga o ngā tauira i te tau ka hori tēnā i te tau 2009. Hei tā te uepu i ngā rōpū tauira, ko te moni te take, ko Ngāi Māori hoki kua heke i ēnei tatauranga. Mai i te 2008 ki te 2015, kua 2% te hekenga o Ngāi Māori ki te whare wānanga. Nō reira, he aha ngā āhuatanga i pēnei ai? Koira ngā, ngā tūmomo kōrero me whakapāoho atu ki, ki te kāwanatanga kātahi, engari ki ngā rōpū e hiahia ana ki te, ki te tautoko i, i ngā tauira e noho ana i raro i ēnei tūmomo āhuatanga. Ko te utu kia whai wāhi ki te whare wānanga te kaiwhakararu i te hunga 20 ki te 24 tau te pakeke. Engari hei tā Wright ko te moni anahe tētahi pēhinga mō te Māori. Inā te huhua o ngā āhuatanga, o ngā aupēhitanga kua hua mai i tēnei ao Pākehā, engari ko tā mātou tino hiahia, ā, ko te whakaatu atu ki te ao, he aha ērā tūmomo āhuatanga me pēhea hoki e ea ai ērā āhuatanga ki runga i te Māori. Me te whakahau a te mana ākonga ki te kāwanatanga me ngā mana nui o ngā whare wānanga. E hāneanea ai te noho a te a te akonga ki te whare wānanga, me piki ēnei utu ka tika. Ā, hei, hei tauira, ko te utu, ā, noho whare ki Pōneke, ko te neke atu i te 200 tāra, engari ko te living cost he 170 tāra noa iho te nui. Nō reira, e pēhea, e pēhea ai te, te tauira Māori, o te tauira ake, ā, te noho me te whai mātauranga mehemea he iti iho te pūtea ka tākohangia ki a ia, ā, i te pūtea me utu hei noho mōna. Kua whakaritea e Te Mana Ākonga me Te Uepū he hui hei te wiki e tū mai nei ki te whakatewhatewha i tēnei take. Waihoki i ngā take huhua mō ngā tauira Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.